Exikarhi ka Vatsonga. These are the Nhluvuko wa xiviri. These are the people who brought about progress among the Tsonga people, real progress. Kutani namuntlha hi te hi ku tsaka hinkwerhu eku ta tsundzuka emasungulo ya xibedhlele lexi. We are all coming here this afternoon, this morning, because we want to commemorate the starting of this hospital. Va Swiss Mission va sungurile swibedhlele swinharhu exikarhi ka Vatsonga. The Swiss Mission people started three hospitals among the Tsonga people. Xibedhlele xo sungula xi ve xona xa Elim. The first hospital is this Elim Hospital. Xa vumbirhi xi ve ka Xiluvani. The second one is Silwani Hospital. Xa vunharhu xi ve Masana. And the third hospital is Masana Hospital. Leswi khunguvanyisaka hina Vatsonga hi lexi. But what worries us Tsonga people is this. Hileswaku ingaku swibedhlele hi swinharhu ka swona swi ta ya kun'wanyana. It looks as though the three of hospitals are going somewhere else. Kutani hina hi sala hi ri va mhandzela celela vanungu. And then we remain with nothing, as if we are those things that dig for the other things. Hikokwalaho ke hi lava eku tisa erito leri eka vafambisi va tiko ra hina. Now that's why I want to bring this matter before the leaders of our country. Leswaku loko vanhu va tluvuriwa etimitso ti oma na vona va oma. That when you uproot people, a people, their roots get dry and they themselves will also get dry. Kutani hina a hi lavi ku oma. We don't want to get dry. Hi lava eku tirhisana swin'we ni va mbuso wa tiko ra Republic ya South Africa. We want to cooperate with the leaders of the Republic of South Africa. Hi lava ku tirhisana swin'we ni tinxaka tin'wanyana haleno tikweni ra hina. We want to cooperate with the other ethnic groups in our country. A hi naveli swa munhu. We don't wish for other people's things. Hi tiva leswi nga swa hina, hi kombela leswaku swi va swa hina. We know what is our own, and we are requesting that this which is our own must remain ours. Hi 1936, In 1926, ku ve ni nawu wa ku avanyisa ematiko. a law was instituted to divide countries. Kutani ndhawu leyi yi vuriwa leswi vuriwaka release area. And this country, this area here, was called release area. Swi endliwa leswaku ri ta hlanganisiwa swin'we ni matiko ya Vatsonga laya nge kusuhi ka rona. It was agreed that this part of the country should be combined together with the Tsonga area that is which are nearby. Kutani hina vafambisi va kereke ya Vatsonga, We, the leaders of the Tsonga Presbyterian Church, hi komberile khale eka va Swiss we have requested long ago from the Swiss people leswaku va hi nyike ndhawu leyi hikuva i ndzhaka ya hina. that they hand over this part of the country because it is our heritage. Va pfumerile. They have agreed. Hi lava leswaku mhaka yeyo yi tiveka We want this matter to be known eka mani na mani. to everybody present. Hi yo mhaka leyi kulukumba leyi Machangana Now that, Vatsonga va lavaku eku yi fikisa eka tihosi ta tiko. this is a great matter which the Tsonga and Shangaan people want to bring before the leaders of the country. Ni le ka mapurasi yan'wanyana ya va Swiss. To the other farms also belong to the Swiss Mission. I khale hi komberile hina va kereke. It's long ago that we have requested we, the leaders of the church, Hi byela va Swiss leswaku a va tlangi haleno ku ta va vafambisi va mapurasi. because we have told them they didn't come here as farmers. Tiko i ra hina, vona va tile hi ku dyondzisa. The country is ours. They have come here as missionaries. Va pfumerile. They have agreed also. Loko hi xavisa Masana, When we sold Masana, hi xavisela hulumende. when we sold it to the government, Va hi vutisile. they have put this question before us. Hi pfumela hina Now we have agreed, we ourselves, leswaku xi nga xavisiwi, that it could be sold to the government, leswaku xibedhlele xiya xi ta pfuneka hi mafambiselo lamantshwa ya ka hulumende. so that that hospital could get the benefit according to the way the things are led now by the government. Xo hetelela lexi nga hi tsakisa hi lexi, The last thing which happened and pleased us is this. hileswaku hi lembe ra 1964 loko ku ve ni ku kanakana hi ndhawu leyi ya Valdezia. Now, in 1964, when there was still doubt regarding Valdezia ni ndhawu leyi ya Elim, and this area at Elim, timhaka leti ti kamberiwile. now we try to investigate into this matter. Va hi byele va ka hulumende leswaku Valdezia a hi nga vi na yona hikuva yi rhendzele hi mapurasi ya valungu. They specifically told us that Valdezia we could not possess because it was surrounded by European farms. A hi hambi hi vilerile a hi lwangi ngopfu. Although we complained a little bit, but we didn't fight. Haleno hi byeriwile leswaku Elim yi ta yisiwa emahlweni yi tirhela eVatsonga yi hlanganisiwa ni ritiho leriya ra Vatsonga xi endle xandla. We have been definitely told here that Elim could not be removed from us, it would have to be combined with the other areas belonging to the Tsonga people, so that this finger could be combined with the other four to make a hand. Papila rero ndzi naro. That letter I still have in my possession. Kutani a hi kombela leswaku xitshembiso lexi xi khomiwa xi va kona ku ta va ni ku tshembana exikarhi ka hina. Now we were requesting that this promise should be stuck to so that we can trust each other. Loko hi hlaya eka matsalwa ya khale hi twa leswaku tihosi ta vantima le Maxhoseni a ti nga swi tivi leswaku ti sayine yini. In history, we are told that Bantu chiefs long ago in Xhosaland could not understand the value or the significance of signature. Kutani hina namuntlha ha twisisa. We ourselves these days, we understand. Ha fundza. We respect a signature. Kutani hi komba leswaku ku va ni ku fundzana etimhakeni leti. We are requesting that we should respect each other in this matter. Tlhandla kambirhi. Secondly, eka wena muchaviseki mufambisi wa timhaka ta nhluvuko wa vantima. You, the Honorable Minister of Bantu Administration, tiva lexi hi tlhelo ra hina Machangana. Please know this about we Tsonga people. Vhiki leri nga hundza a ndzi ri etikweni ra Holland. Last week I was in Holland. Loko ndzi suka kona ndzi hundze hi le Swiss. When I left there, I went to Switzerland. A hi vulavula hi timhaka ta dyondzo ni nhluvuko exikarhi ka vantima. We were speaking about development and education amongst African people. Vanhu va le Holland hi laha Dr. Van Zyl a ndzi ri na yena mutsari a nga vulaka ha kona va sandza ngopfu etiko ra hina. As you know, and which could be bared by Dr. Van Zyl, the Secretary of Bantu Education, the people there despise our country, South Africa. Hi hina hi nga ri lwela. It is ourselves who fought for it. Hi va byela leswaku timhaka leti ta nhluvuko wa vantima loko ti vekiwa emavokweni ya hina hi ta ti fambisa. We told them specifically that matters regarding development, if it is put in our hands, we shall definitely go ahead with it. Ndzi yime hi milenge mimbirhi ndzi hlamusela. I stood on my 2 feet and explained clearly. Loko hambi ku ri ni swikhutu ku ta khutulela hina hi lulamisa. Although there are little problems, it is ourselves who must rectify this problem. A hi nga lulamiseli swilo swa hina hi United Nations. Nobody in the United Nations could come to South Africa to rectify things here. Swi lulamisa hi hina va matiko ya vantima swin'we ni valungu. It is we ourselves in South Africa, African people together with the white leaders who can rectify matters. A hi rhendzeleki, a hi fambi hi mihleva loko hi ri entungeni. We don't go about gossiping you people overseas. Hi vulavula hi tiko ra hina leri hi ri rhandzaku ra Republic ya South Africa. We speak about our country which we love so much, the Republic of South Africa. Kutani ha tshemba leswaku n'wina na hina hi ta tirhisana hi ku rhula ni ku tshembana. We do trust therefore that you and us are going to cooperate, trusting one another. Ha swi tiva leswaku u ni ntirho lowukulukumba. We know you have a very great responsibility. Ha swi tiva leswaku emasikwini laya nga hundza u ringetile eku nyika etinxaka hinkwato ta vantima enhluvuko ni matimba layantshwa ya vutifumi. We learned with great pleasure that during the past days you gave to the African people some degree of self-rule. Hi va byerile leswaku tinxaka hinkwato ta hina haleno karhi ta nyikiwe matimba ya ku tifuma. We told them overseas that we gradually, all the African nations were gradually given self-rule and self-government. Hi va byele leswaku a ku si va na nchumu ematikweni ya hina lexi xi kokaka mahlo kambe swi ta lulamisiwa hinkwaswo. We told them there's nothing spectacular in South Africa, but we are sure that the problems would be straightened. Nothing spectacular in the homeland. In South Africa, there are many things which are spectacular. South Africa, swi tele swilo swo hlamarisa. But in the homeland, we have still a lot of work to do. Kambe emakaya ka ha ri na swo tala leswi hi fanele ku endla. But this is a task which we face with great resolve. Kambe lowu i ntirho lowu hi fanele ku hi ku khoma hi mandla mambirhi. And we are not going to depart from the path that we have chosen for ourselves. Kutani a hi nga hambani ni ntirho lowu hi nga tilangela ku wu endla. The constitution of the Machangana Territorial Authority was made by us in consultation with the Department of Bantu Administration and Development. Vumbiwo ra mfumonkulu wa Vatsonga ri endliwe hi hina hi ri karhi hi pfuniwa hi vafambisi va ka hulumende. And when we drafted that constitution, which has finally been approved, we knew what we were doing. Kutani loko hi endlile vumbiwo leri, loko se ri hetisekile, hi swi vonile ni ku swi tiva leswi a hi swi endla. I want to ask the Honorable the Minister of Bantu Administration and Development and Bantu Education. A ndzi lava ku kombela hi ku titsongahata yena holobye wa timhaka ta vantima ni dyondzo to send to the state president leswaku a rhumela eka yena president and to the government of the Republic of South Africa ni hulumende ya tiko ra Republic the loyalty ku titsongahata ka hina of the Shangaan Tsonga nation hina Vatsonga Shangana and their willingness to cooperate with the Department of Bantu Administration and Development leswaku hina Vatsonga hi tiyimisele eku tirha ni hulumende in building up a powerful Tsonga nation eku aka rixaka ro tiya ra Vatsonga which has given us a mandate to lead them leri nga hi nyika matimba eku ri fambisa. And to all friends here present, n'wina vanakulorhi laha mi nga laha mixi lowu, the Tsonga nation does welcome any assistance from the other white groups here present. Hi kombela leswaku n'wina va ntlhohe mi hi pfuna eka mhaka leyi. The Swiss, n'wina va Swisa, the Afrikaners, n'wina ma Afrikaners, the English and other nationalities, n'wina manghezi ni hinkwato tinxaka, we want to build a great South Africa together with you. Hi kombela leswaku mi hi pfuna ku hi aka South Africa swin'we. Amezame de Swiss. Oh no, do not église, and oh no, de notre people, je voudrais vous remercier pour votre service parmi nous. Nous marchons avant avec vous. Merci. Inkomo. Vangisere hungu lero hetelela Professor Ntsanwisi a vulavula hi 1969 le xibedhlele xa Elim. Marito lawa hetelela u vulavula hi ririmi ra Xiswisa hi ku Professor Ntsanwisi a ku ri munhu loyi a endle linguistics. Se vangisere ma swi vona ku ri hi huma kwihi and ma swi vona ku ri hi ya kwihi hi matwile marito ya holobyenkulu loko a karhi a vulavula na hina ka nongonoko wa hina wa tiko a xietlele. Vayingiseri ka mavhiki laya taka ni ta mpfulela tilayini hi vulavula hi Ntsanwisi as a man, Ntsanwisi as a politician, Ntsanwisi as an educator. Se mi nga rivali vayingiseri ku ri wa vumbirhi hi ta ve hi ri le Bush hi karhi hi vulavula hi mhaka ya Eastern Transvaal na Northern Transvaal. Hi ta ve hi ri na Matthew Phosa na N'waku Ramatlhodi. Mi nge ri ni ka Chao Tintambo va ya mahlweni. Se nongonoko wa hina wa tiko a xetleliwa hi rile ni ta mi vona hi Mvhulu ni ta ve ni ri na Nkulukumba Mathali hi wa vunharhu ni ta ve ni ri na Nkulukumba Dombo hi karhi hi vulavula hi tiyindlu ka nongonoko wa hina wa tiko a xetleli. Inkomu Chao, mi nga ya mahlweni na minongonoko.